Ole Falea'Oga, ole Lumana'I. Ile nei Aso Tofi o whaapoponga o tātou Polokalame. Ile Aso Tofi aso lusu fitu mati, lua afe lua sfulima. O tātou Malo ne afiafi, o sunga il Faiva Malolo Manumalo. Po le Afioga le Matua o Faiva, o le sunga le Taitaifono o le Komisi o Gagana Samoa, a le atunuu o Samoa. Le sunga ya Reverend Vaiao Alailima Eteuati. Whailolo pwhaalele a Samoa, o au nem tanga luenge sa ese, tau iawa onga, to mai whapitoa, tāpua inga, anga nuu, ngangana, soifua Malolo ina, poto salalau, soifuanga lau tele, manisi, i te tonu a Aotearoa, ai ale ke lope o esa ili Malo ai Samoa. Whamatala a tātou tala, a tātou nafa, a tātou sotanga, soifuanga lau tele, e a vea mauala, e Faaaloalogia ma ia Matua i pea lo tātou whaasinomanga, a wafa nau matupulanga whai mai. Whamanino a wala le lei, e mawhai ai o na whaatupula ia le fia e awao, sue, ma fina finau, i so o se Faiva o wala awina ai. Ai mai se, o le nofo sila fia le tāpua inga mamalu lau tela le atunuu, o ia au nanga ese. Ia te au le avatele o te whaatalofa ma whailo le tātou Malo. Le sunga le Faiva Malolo Manumalo. Le Afioga le Matua o Faiva, o le Afioga le Taitaifono le Komisi o Gagana Samoa. Susu mai, Afio mai, le tātou Polokalame le afiafi. Patalo whaatu lau Afioga le totoli, o le tautai o le Malolo i Polokalame o whaata onto mo le ne fiafi. E whaatalo whaatu i tamama ainga matama, no piai i tui fia o te Romani fila ma le Malolo, ala langi antoa. Kau pa ia lea, uso ngā tu mua pule polo to finga, Malo le Faaaloalogia. Kau pa i hoi le whaasuanga ma palang folu, motusa i pa ia i manu tele. Ia meise lau whainga renga ngā lurua le tua, i whatapaitau langa i pia, o te matina ao sinsina, ia ai te nane le tapo inga i le Afioga le Malo Samoa te rotasi, sui o fono si tofia, o i el palmia mal kapineta, ia pa per loa o le Malo Samoa, o lo whaafonga ni fiapi, talo whalawa lau Afioga mal matango fie. Langi e mama i lau sunga i le Faiva Malolo Manumalo. Se vaiane o pa ia mo mamalu whaafonga foi tapua inga Samoa. O se tala i le soifuanga a matamai a waonga sa ia o atu i tō whinga pe ona silfia o le tātou Malo ne fiafi. Sanga lue o le Faiva whaawina, mai le ekalesia, mai le aonga Faiva St. John's Theological College i au kilani na whaawina mai ai. On Tofilau ia mwala awina ngalue o se Faiva Auxiliary Minister i le ekalesia metisi Aotearoa New Zealand. Muli ane, wala awina le ekalesia metisi Samoa, peona sila fia, le ana o lava i tō whinga taitai o le ekalesia, a vea ai sunga o tamasea, a vaise o le whailau tusi au, o le ekalesia metisi Samoa. A ono pia i ai masoifua i au kilani, i le vaitau o le ono se fulu le fits fulu. Sa ia au wai le poupou ina ma le tu whaatsia o whaalapo ptonga. A wā le langolango ina e le ngata i le mamalu Samoa. A o le Pasifika, tainane a Aotearoa. Sa ia au wai e le ulua i whaatu ina o le fono whautua Samoa i au kilani ma New Zealand. Ai maise o le fono whautua le Pasifika, Auckland Pacific Islanders Council, o le tino na wha ma i te ina e le Malo New Zealand. Sa ia au wai masau noa ai i le uluai conference tele. Whaingoa ino Educational Development Conference, le tau a mata ina o awa onga wha Pasifika ai maise mo whanau Pasifika. Ai maise o le au wai
I le whanotanga, a wale fina wina, o a iata tau na o ia, i le vai tau o le Dawn Rates pe on sila fia, o so inga i le Vaiao, a wale sa ili hina, o i la tau wasili aso i New Zealand, overstayers, i le vai taimi o tula i mai Honourable Prime Minister, Honourable Muldoon. Ai mai sel fina wina, o le partial amnesty, le ana mulmuli mai ai. Sa ia awai foi, i le whātuina o le ulu wai, Centre, mo Pasifika i New Zealand, po le Pacific Islands Resource Centre pe ona sila fiai. Na ia awai le whātuina e le ngata, i le avea lea ma ofisa tūtutonu, headquarters, e whāpea ona poupouina ai ma tū whātsi ai tala whāsolpito, o le mamalu Pasifika i New Zealand nei. Leo whaingoa nei le nei centre le nei Vaiao, o le Centre for Pacific Languages. Sa whauina le nā Vaiao, a wā le whaamautuina o le ngangana Samoa. Fina wina le amana ia ina, ma le whaonga ina, o Faia'Oga ma tausi mai pasi mai Samoa. Ai tainane le atu motu o Pasifika. Ina ia mawhai o na upgrade ma whaonga ina o la tautu spasi ma au aunanga. I New Zealand i nei matanga luenga. Ina o Malolo Manumalo mai tau finga Falea'Oga me tis Samoa. Whau au perso i fua au auna, te o mai le aso. Tau fia i boards al Malo Samoa. Pio na ngalue ai le taimi nei. O le Taitaifono o le Komisi whapito o le ngangana Samoa. Whai poipo le tina Malolo Manumalo. Vaiao Alailima Eteuati. Lea ua whaafonga le atunu o le tamao ainga o matatia ma le matangofie o le soifua wala awina. O whaitaua ma le meme, o whaafonga foi Samoa le maeu foi o lo loto finau, tulou, ma tō finga na au nai, ia le tau selu atu, o sila mioso Samoa i lo soifua tautua. E ala i tō finga ma wala awina ngā lulue ai ma le wharetua li tele o tau sanga. Lea foi ua malama le lei. I le nei afiafi e ala le tafsota inga. Le te leo lo sao. I le poupo wina o le lalolangi mo tangata Pasifika tainane Samoa i nei New Zealand. O le ata o atua inisi o vaenga pe ona tā ua. Ai mua sei whamatala mai. O ai oi. O ai Vaiao Alailima Eteuati. Se i vaiane au pa ia mau mamalu. Papitele i le papsiri lau fionga totoli. Papitele lava. Ai e mei a matamuli tali atu le pesili. Ua tu sa mai ia tia. Ona o le pa ia malu le tunu o lau whaafonga. Ia ai taluai o le Polokalame ma le pesili o tu i mai. Ia la tau whai tupea ia se tala anga whatau waa o Vaiao. O Lautina o Sicilia tupo Alailima Fuimono. Ia o Lautama o Reverend Eteuati Tutalwaa Tupu. O Sicilia e mai inu o Salani o Zazatele o Tufanga. Ia la behoiti e vea ma nono ma Salaula o Lautama lo Muenga sa Lailua lo Tufanga sa Napu. Ia papea ia inu le taulia le whangaturi. Ia o se talaangala na o Matua. O le tamalo tina o le whaiwhiau sa tau i ana pō ia o le misi. E le kalsimetisi o Alailima Fuimono. Ia o le toina e telelo na tototoma
ma sa onga le telorona soifuanga I tonga. Ia, na paipo I le maita I tia vea manono o le inanti o tui tonga. Tui vi. Ia, nei ro tina. Ai na maliu ia le inanti o tui tonga le whamai. Whamitele. O na toe usuai leo le lima I le mantou tina. Tau sia ia mantou umalawa o tuposa le tua oia. Tau vea mai pasto. O le tina tuposa o le suli o mani totavo. Ia, o le tala angalalia o lo tama ma lo tina. Ma le whaaloalo. Mali. Oka. Ia, tuloa. I le matango fia o le tala mai la o tupulanga nei. A Vaiao na sila fia. Le Falea'Oga la lea. Falea'Oga la le na tāpena mai ai. Lo tangata se tulo. Lea na mato sao whangai. I au nanga. Pei o na tō lau. Ia lea lau tulai mai le vaenga le. O le ia I pepa o whamtalanga. Le te leo lo sao. I iau kilani o le atao ala iai. Ai se ana e o mai ai New Zealand. Ai se ana e malanga mai ai uluai malanga mai lava I New Zealand. Paftai. Mai ale sauninga mamalo le tuto tasi Samoa lasa mo moia anuale tasiva ona sa lua. Ai Pemilna ua tonu atu whaeunga suanga po leo New Zealand School Certificate. Malia. Ia, a o Matua onga ile upper 5 i le Kolisi Samoa. Ia, o mawantu whaeunga e manuia matu suanga. E to luas fulma lima matu senga. E to luas fulma le lua na pasi. Ia, ona le vela malu tangata. Na matu tua leo Samoa ina o mai atu lo tasi. I whaeunga anuali. Mantu malanga mai New Zealand. Ia. O le mafuanga na leo mai New Zealand. O le vaenga tonu a lea na. O mai o skosipel Malo. O le vaenga tonu a lea len tunu matai atuai. O lono winga o lau Susuga. Mantu o skosipel Malo. O se tasi o le ulua I skolasipi lea. Tusa o le. Na tuto o tasi lea so mua Januari. Le ono lua. Fai unga o Januari. Ai malanga mai lor tau vasenga lea. To lua se fulu. Lusulu lua. Mai lusulu lima. Lusulu malua. Ia. Oka. Na lani na lona. To lusulu lima lusenga. Ele to atele la o tau na malanga mai. Fa asikola sipi. Felan tau nu iai. Na mātou tonu mai I whenua pai, I temilina ele I whaongaina I malawa lele. I Mangele. I mangele. Na mātou tonu au kilani I whenua pai. Ia, ona mātou malanga anere pasi, mai whenua pai I Queen Street. I le ofisa o le New Zealand. Ia, ona sapateretu, sapatali mātou ele ofisa le palangi ma le ofisa skosipi atu matu. Iona mantu oile I le Pantan Malo I Upper Queen Street. Mantu no fai, Pantan il temi mantu ta apai. Mantu o ia o ngai ese. Ile oi tau mata. O ile la so ai mantu. Sau no fa wa pe. Aso no so ai, ia manto malanga loa, I manto ia o anga I Wellington, ma motu saute I le foafi. Manto malanga loa, ia nofo ia lautasi ma sefo I Palmerston nofo I Messi. I Wanui. Ia manto whaawawa lau ia o au, o Aleki Soseni Feagaiga, o Ben Harrington, o Oka Smith, o Michael Schuster,
o ma manono malatu lome ia na mato patale se o le fiafi tu so talfa o nalo le ole va ia le po ato el wa ia Littleton i Christchurch ma te ton watu patali mai brother Niva sa fa ia onga i le malisi i Samoa ia na no fole o Michael ma Mike Houston ma Oka Smith sa onga St. Beats i Christchurch ia mantu malanga lu fafi anga isote tonu te maru no nofo lantu ma longva ia mantu fa'awala vai o maru yo inana mantu famutu ia i la onga Waitaki Boys High School e sa pule na le ali i sa pule Kolisi Samoa o Mr. Donaldson malpatua ia o le mantu tonu na i Waitaki o maru sa e fefe sa ia isa langona fefe i le mamao le malanga mai le Samoa alo wata ape fapia langona le fefe vai langona le mata vai le masani no tonu o kilani le masani ia o le nei malanga mila va le va toti is a train no fafi langa mia le motu mantu to atu to le motu saut ia e fata te ia mela fai palang ma mudi lava ia ti o ana mato no yo maru ia ma matan fa motu ai sa langona le mata ai madi sa e wi ana light ai sa ma po fola i le li e so soni i le vai i le ngante le tapo inga matua ma le tru ia Malo faftai le ala o manino le mafuaanga o le o mai i nei ia o le au skosipi mulua i skosipi o Samoa le na malanga mai le na taunu i lalo i mfa pena o na fa'awau mai le soifua o awina sei fa matala mole lava ia o le ai o dua skosipi o tasiva fasu malima a manto tu sa dua skosipia talun tuto tasi ia tasiva no ia talun tuto tasi ai momuatu o le tasiva fa lima le na langa skosipi mo mola i nisila Malo Faaaloalogia. Faftai mo le whamamanga le vaenga lea. Sau le sau noanga. Le vaenga leo ulua skosipi mai. I se atunu tuto tasi. O lea pe na pine ai le tau vasenga lea tasi iwa ono lua. Malo le finau. Ai tupu a ela o fea la lewa maua atu whamtalanga le pepao. Ai mese lau whaasua mai. Ia e te tupunga mai se tulo i Faiva. O fea la fanga na soifua ne ai. Ma ia o nga Faiva ai. Ma a mata ai o na whaafai lele lo soifua. Patai, o te māmalu tina sa Faiaoga i le aonga le kasimatisi sospalaunu. No, aonga o le aonga a mata momua le Samoa, o le Early Childhood School momua le Samoa sa Faiaoga. O le altau sangana. Sa ai le palatua le misionale, Mrs. William. Ia mandola whanau. Tau sanga le fasulima, wa le fantasi no whanau. Fasulima wa amata le mantua ia i te whatau sanga. Mantua o ngai, to tele mantua te maiti sa o ngai. Whanau a Faiva, sa iei kala ula le temi. Ia, ma rotina, le whetau tusi ma whapopo ma to ese. Ia ma le au ngā Faiva. O na mai a leo i nā, o suso oi ma le fifi. Ia, sa a o ngai i nā i Manifa Primary School. Pasolo tua i lunga i le basenga form 1 ngai i lunga. Ma le model school la sa i le model school mantou sa pai mau anga le model school, mantou model school. O nā sa pai ta iai ia metotia Faiaoga po le la i le TTC na mai teimu ka sa Faiaoga. Ia mantola le sa fai McKinney Pricks. Sa fai McKinney Pricks sa Faiaoga pataita i na mai teimu. Ia i Malifa. Ia na mai a leo Malifa.
au fatule a onga e paling Amerika maka kanata I Falea'Oga e tau John Wesley School. Ia, o ta whiarua ia ona e lai whai palang. Ia tasi elo tau sanga nā. Ai si tia lo matua I manono, matua I lo. Ia, o manono la nana su e mai lo. Anga I le a onga I tu malo I walutai a ana. Anga I tu malo a ana, sa patu walutai. Ia, o ngai le lima ono, lima. Ia, ele a onga lima ono o pa uwaya ni alfa fong. O pa o so whanua, no wha o ngai whalatiu. Whai hotu unga so whanua, im ta whanga. Ia, o pa ua so whanua a whai nai, ia, nā mai temi o tali ia onga lai de. Lima ono antoa, ia toa onga lima fit. Ia, lima sfulmal balu. Ia, ua manuel tau whai, ua sao I Komisi Samoa. Ia, ua watu la alu form 3A. Ai Tofilau ta watu matotia. Ona o le alu watu la onga le tu Malo. Ia lo teimi wha Samoa. A pasenga lo form 3A. E to kia totos folo palangi ai. Man to tele ila to atu le fifi ma mai la Komisi le primary. Ia, ma tama avele to lua. Ia ma o le matua e peia po loko talinga e tau whaalongo le nanu. Faiaonga palangima. Ia, umare kota mua, ia, to ave au lalo form 3B. O le pasi lau English. Ia. Na toi tau mawhai Malolo ia ile vaanga mana mula tau sanga. Ia toi manuia toi alfole lunga le form 4A. Mani. Ia paso sol mai ale se ia o ile skusi sue. Ia mo fa manuia ina pa talta po inga Matua. Ia na manuia ile fa mo. Ia malanga mai New Zealand pa tal Malo New Zealand le vai taimi. Ia Malo Samoa. Ua abangai I o mātou tangata I onga I New Zealand nei. Oka se tamau a inga. O lo o whapea o na momoli mai I le whaasoa lea. Mua, ta siva whaalima na o le ulua I a onga whaataitai Samoa. O lea na whaatuina foi, ia o lea foi na whai tātou tu unga tia sol whanua. Ia o se tasi o whaanga tama, ia leo wailo atu, ia sa iai fo I Samoa, ia vaenga leo o le soifuanga fo I lea. Ai la walunga lava I le afiafi nei whaafonga Samoa. O Samoa ana tā pena mai ai lou Falea'Oga. Malanga mai lola ia whaasko sipi I New Zealand. Mana ia lal vaenga lea, tātou fo I la. Le wai whaamatala, ia le pongisa atoa le lalo langi no wa e latu le form 3A. Whaafetai le whaamatala mai o le pasi o le ingilisi. Awai e to tele whanau. E le pasi loa, umaloa. A leana e toi whinaua. Leana e toi fo ia e le form 4A. Whaafetai mo moli mai o lea tamau ainga. Mo mātou awale Lumana'I. Au le fesili la, I le vai taimi la lea, au e te whao ane I nai a boka I le a onga early childhood, se tulo, I ai manono le mea ngā lua e mātua matulanga whapena. Sa e mawhaina e loa mai le Lumana'I lea la e a saina. Sa e loa mai e a vea oe ma se skolasipi se lupe whaalele a Samoa matulanga whapena. Te tele lava mula sili. O le te malo tina o sunga ia Alailima fui maono. Pena whai atu sa onga Tupo College. I tonga. O le vai teimi le kalisima tisi. O Tupo College I tonga sa taitai Dr. Reverend Dr. Morton. Ia mai Britannia. O isa o ngā tonu ia o ngā le kalisima tisi Pacific Haute o tonga. Sa ngā solo tu I whiti, ngā solo mai e Samoa. Ia e ono fito sanga o ngai nā ia Alailima. Sa
sa kapiteni lala lima lon tosanga na winga o isa o ia le senga Malo ye ia lo na ngoi lungo le on board o le fo ia tula ia la lima manto tupuai a manto o fala to ina malo tu tuloa e ia le pulo ta fatolu le talo fali mate vai ai i manto sili manto mantua ma sili do ina ia fe malto ina el pulo alam tu lunga na e lu ita wai ia la whanau ma whanau la whanau o aina te mawhaia o na maua se pulo ta tolu wapea o lu tau lang nana ia manto malama na whanau mai ala lima o sa e nau lava ia maua el pulo la ta tolu ia na mata mai tonga no tina Vaiao o le tangata momole Vaiao Alailima o Samoa mo wala moso ma moa ia paso ela ia ole mena sa ayanga ai manto umalava mana ia o pulo le tau vai tangata uma ia mawal pulo ia ole vai mamawa na ia ta waia pa pea uso mo tu va fine ia matau songa e vai mamawa lava ia vai se de ole mo pulo ole lu ia le na fa na mo onga male miti na ia manto uma e fa pe I fo lingo le pulo se faina e tau fam tala mai mo mato tai pe o pulo fo I ole o boys brigade aso ia pe pulo apa fo ia leo e tu se le pulo ia ole PA ma le master le mo terminate va pena ole pulo ole fao graduation cap nice o pulo na o oka mai tonga matualo loto le lui na fa bea na fa failele ai se tulo ele ngata la sunga ia la inga pena e fa so mai ia le o mai tawino lo fa wa bea lava ia fa wa bea lava ia ole ala nga luenga sa e fienga lue ai ile pulo la le o le te fia o pulo le ole ala se matafa yoi ia wale na muli e o St John se tulo le onga fa fia ale asa nga luenga o lo sunga o Faiaoga se tulo mutulanga fa pea o le taupu sa wa vele mistake o le politics science and economics o la major lambala o le politics political science en suelo o masters the bachelors and masters ya mo e babaya ngai politiki ya ai lo ngomo mo na paptiso ya o seia o seia lo mo paptiso ya ya wano anu lo langa wa ko isa Samoa na lua le malo Samoa foi mai nei sila ya Failoa'i ma le maitai skosipele lamosa ya wa bea maopaanga ya wa ese polangona ya ona tupolos manatu da tia potiki mo le upua ala paanga ya ta ai alu potiki ya saunio eterna o Samoa te lea ya ai silo on le lot ya ona o fuanga la na ya na di rolea na wa mai ai le mistake ya wa pasanga anga ide a wa fiao I Trinity St John ya ko na ya le fere lo lotto le o le alofa pai malo ele lotto le alofa ia matulanga fambia ia wa vaenga ia ina faiunga ia me I say faiunga matangofia le la wo o mai lo I St John's ia ai mesi le la wo toi fo I mai New Zealand o kalmatangofia le vaenga le o le tala moni e tele I mala malama le vaenga le o lo soifuanga tonu foi fa pele tele o Samoa le faita watu le pepa o fa mtalanga
Ia, vaenga uma ia sa amata mai ai le tala fa'asolopito o le mamalu Pasifika i New Zealand nei. Le ana amataina i Aukilani pe ona ai ia o fono faufautua fa Pasifika o le fono faufautua Samoa. Ai mai se o le Pacific Resource Center. Le vaenga, sa tau tele nisi sa tau ngā lulue le tau amata-mataina o se tātou a inga i to tonu o Aotearoa. Tanu wapsil. Ai, o tūlanga lea. Tau tang whae ul koliso hi whiau. Ai, tau nuatu le alipalangi soafaya Anthony Haas. Mai le Malo Nisila, o le sui o le Minsta, a onga matumotu o Phil Amos. Na sumale alipalangi whailoa ma le tama toina, ya lewotea Justinisio. Malie. Whamsili ai mo tangata Samoa po le atumotu. So soani i le Taitaifono le Malo Nisila o le Educational Development Conference. I toi fuataina o onga i tonu pila. Ai o le maula Phil Amos, Minsta, i iai se leo, i te le se leo o tangata Pasifika. Awa o le curriculum, Angola wa New Zealand was heavily palangi oriented. Ia, o le maula lea Phil Amos, i iai se sao o tangata Pasifika. I le toi fotaina o onga. Ia, na vasinotu le sunga le wotea, ia le palangi le a maua. Ma Irene. Ina mātou whailoa i lea. Ia, al te mile le whai a onga lini Hillary College. Ia, oi nala lea na Malo e lofa pitoa le minister i e rolini. Whai ma consultant i le official minister. Ia, manta loa o na whaifufuanga ia whata milo i tumotu, i tangata tumotu i Aukilani ma New Zealand. E au mai whinangalo manat o tangata tumotu. I latu sila po, le hale tūlanga e manao iai ma whinangalo iai, e a ngā iai a o onga. Mona o tangata tumotu, ma tonu New Zealand. Io, inala lea na amatai. Ia, sa whautua lo iai I le Feagaiga Mista, e whangatān tele o nā, e tofu ala tangata Malolo manatu. E se atu motu. O nā whama I tele le Feagaiga Mista, manatanga luenga. Ia, whaia ni whono whawho tu atu motu. O le whama I tele an sau Malo. I le temi o Kirk, ia o mai rolling. Ia, Kirk. Na whailea whono whawho tua, ua walo ia lai e atu motu. O lea ua whamaite Manumalo. Te whamaite Manumalo. It's down there easy united voice I launga ta sia pina ngalo tangata atu motu. E tu atu Malo. Auni o atu SS. E penga tauntaria Malo pe atu SS e toku tangata mon finalo. Ai launga ta sia whautuanga. E tu atu Malo. I whaingo whiad whatino. Ia ona mai whora whamanatu. Ia whaise whono tu whatasia tangata atu motu. Pacific Islanders Advisory Council. Ia, o mafu angalan na awhiai loa Malolo tangata. Ia, ma Irene I tonu o vaengai. Ai de ia se mafu whau I lea tūlanga. A te loai na uwhasina atu le sunga a le watea. Ia, o na mana tunuratu lea. E tāua le sao. E tāua le awano a mai le Malo Nisina. E tau o na pulpulima I ai ma whao ngā tau le no. I mlo whalo. E se le whate ia fōi o le whafonga whalongolongo fōi I le vaenga lea. I le vai taula leo le ono se fulu I le whainga māloa le leipa. Le temi leo tu le Kirk. Le hupi amatanga pukulu. Early 70s, am tanga Fitzfollow ia Maliwork I to Lemmy Rolling. Ia o nala lea na pa ma popo loa ia atumotu, pai la to fono fopotua, pit fili mola tu sui. E le fengo fie fo le mele
tau wha maupo poina o tumotu bai. Ro tonga la tō tele motu, o ni wē tau whaingu whia. Ia, a tātou sa mofo. Ia, se sa hoi, ai, o e kale sia, whawhitai lau whainga renga. Mani e la. O te whawhitai lau whainga renga. O le, e kale sia, e whakasā, o le sunga to ina i ai riko. Mani e. Ia le nganta i ai riko, a le sunga whareti. I onanga. Ia. O le sunga ia matpo to ina i Aukerani Saute. Patasi matai. Ia masui ma leo lotu. O ila tonga e sa tola mo le whakasā. Ia. Ma o tala le lei, o kaio. Ia. Ma le sunga e ritana. Ia. O le PIC, ia. O le sunga e leua, ma se Solomona. Ia o Ripley. Ia, o le metisi o le ngai se ia pelu, ma se wala, o pati toso. Ia, mani. O whaiala mo atu mawatu i matai, ma o atu batasi ma matai mai tono leo lotu. Ia. O le metisi palang, ia saipo ia Faiva palang o le katoliko, o le Father Darrow. Ia, o isa wa ia anto, o ia sa mo e kilani. Ia pantasi la ma sui. Ia e pe o le ftalinga i UNICEF o Steve Manta. Ia o nganga e ta uisi o sui o katoliko. Asa i uma e kari CSS i tutonu o le fono. Ia e le ngata la na a whalapa putonga Samoa. E pe la o le o tina ia Ramona Carruthers Paget. Ia sa ilan whala putonga o Moira McDonald. Ia. Ia. O tangate sanga lue e social workers. E pe Agnes tu Samoa. Ia. Ia. Mani. O sanga lue wha industrial relations officers. E pe o tautianga. So twai tautianga leu soa koe atu vi. Mani. Ia. O sanga lue officer e pe o Rami. Taitainga. O isa Faiaoga. E pe o malingi e vile. Mani. Ia. O sulu. O tosu sulu brown. Ia. Ia whafua. Whafua leo sa. Ia. O lanto umala ia sa. Whantastasi umala vai la matanga o le. Fono tua Samoa. Ia. O le PIC lanto o tele an PIC o le pionga papai a nonu. Ia. Mani. Ia. Ia. O tuntufunga tinga. Ia. Ia. Su o tupu o pita ta uma. Ia sa patastasi uma lava ma fau ia latu finangalo. Tu patasi o latu finangalo. I meta tau on fau tu ina Malo New Zealand tau a onga. O inanga na tasi e loa. Ia nai mua lava le ngan Samoa. Mani. Le ngan Samoa. Ia nai le ngan Samoa. Ia alo ia le ngan Samoa. Ia onga New Zealand. Lua. Ia alo ia Faiaoga ma tene fo mai a tausi mai pasi i tumalo ai te whailako retraining pe ona masina pe sulu masina ai alo ia i tutonu ni sila lo ia fa monga ia ma o terminate kopio tusi mai minsta o la totalia ia ma o tulanga lana sa tau fai ai lo tolula ia nai ia tupulanga mesa matua whataua onga. Awa lume moni lava. I te milea le early 70s. O le tauti le lava na whai tangata onga le mista moa i Maoli, la Maoli. Mali era. Amata mal fits full vitasi fitu ro fitu tol fitu fa fitu lima. Te toia e deise New Zealand se tangata na wha na New Zealand tu lou. O tono o le mista. Vanga nice and reef. Lak le pepe. Mani. Aldo tele lava. Tamu munia tu ia kota, bise kota. Mani. O lo sulu tavita. Tamu munia tu. Aldo tele lava. O ilanto e o atu Samoa. Au skosipi le mai Samoa. Au New Zealand la tau. Ia, mani. Private school to tele. E to tele tantu to tele ai. Pe
Ai whaleini nisi na whanau ni sila. I tonu rin meste. Mai taimi Lu na. tasila nanu I taun ave I Matua. Ia whaataua I a Laonga. Sa Matua whai ai. Whaampunga lea Malo me Salor mai Samoa. Sa Matua o ngā kuri. Ia. Aua ne I o tau feite palangi o lea ta mai. Ai mene e lua mea tau te mwhai o nao sia tulanga palangi. Mua tupe. Lua education. Mani. Those are the two instruments. You can use two weapons. You can use to reach the level of palangi. One, money. Two, education. Ele matu ele tupe Samoa. So ole onga. Ia ole mea nasa pai nai ave ma I whanau I onga. Ia nga solo mai 1975, 76 wha solo mai lau. Amata nga solo atu alum whanau nau nisi. Meste o se mea leitere. Ana mea le mea sa whai tangata Samoa. Le wa onga. Ma tūlanga ua tawi nai ia lau Maoli. Dr. Rangi Walker. Chapos. Pato Hepa. Dr. Higgins. Ia. Nā la tōlam, e nisi murumiatu, mā ngai Winston Peters lea. Madam Jackson, na pau yo tangata sa I lewaitari, na pau yo Maori. Ai tō tere lama I Samoa, e outnumber Samoa Maori. Lui taula lea na whai Maori. Ai se a o tō te le Samoa, ai tātou tangata wheni. Mali. Ia. Ona whaamai. Po leo le asosi Auckland Student Association, 1970, ai whaamai. Ia, o tasi lana mea whai ngā luenga, tā upenga Samoa na I eitu pulanga. O le Samoa Student Association. Ia, o ngā luenga la ia, ai moa vela le whatuina o le whotua Samoa. Ia, ma Taitaifono loa le whatainga ia Pua, Sofi Pua. Mai le PIT, ia, a usui Taitaifono ai. Ia mawhai mai, ia whaani whina ngalo yo le Malo le tunuma le whai ngalo. Ia ma whamau ma awe Wellingtone. O le ngata rau awe I Minstawa onga. Au awe fo I Minstawa o isi mtanga wanga. I mea le taun whai. Pela le industrial relationship. A whai nā tangata whai ngalo nga atu motua. Mesa Samoa. Talwai le masani, there was no orientation. E le ini ngā whateita inga o tangata e whale whai ngalo nga. E watua la me vea, ia, tu poi me whapena. Ia, tasila nā me na nai lava la e whono pō tua Samoa. Ma e sa ie na mū, toa mū tinga ina lava, whai ngā duenga. Le masani. Ia, le masani, there was no orientation. Ia, wha masani ngā tangata ngā duenga me whapena. Ia, sei. Wa tama le na whai Educational Resource Center. The Educational Resource Center. O tama moia lea. Ia, whai as an orientation center. Then the Faiva Resource Center. Ma ia vea ma puna vai o ngā le ngan Samoa ma tūmanga. Le ntari el Malo ni sila, I li waia Falea'Oga tonai Payfield, I lalo I Freeman Bay. E vea ma... Ia, ma center, ma tātou. Tama wale longa atu. Se va aile Mike. Famol mole. Hello. Ora ngona mai joina. Toa atoa. Ia. Ne wala ngona. Ia. Ia lewa maua whawhitai. O leo te nofo I mo whalongolongo maro maofa. Ia o le matango fi o le amatanga lea. Lea na tāpena, na tau tāpena se tulo. A mata le amatanga o le fitus fulu wha ma I te mea le Malo. Sa ili finau. O leo tau mawhawhau asa ofisili muli atu le vaenga na. A se tā o lai le si vaenga tā ua pe ona whailo le pepa o whamtalanga.
A mata le fisifulu lea fai ngā malo ale leipa tu la I mai vaenga tāua wha Maopopo le mamalu Pasifika tau la mua I Samoa. Ai tu la I mai Maldun wha oso don rates nai te sila fia se tulou. Le peye tau masa salo le loto. Peye ai se a wha ina fo ile le sila mai. Ile vave o le tu la I ma le wha manuia ina o Samoa. Pena I aiso lato whaapopolenga ile tau nuu mai o Samoa. Ia, o se fisiri ngā le se mi foi o fina o le sitseni tau sanga utuanai. Anyway, o le fisiri lea. Mai le amatanga matango fie le na tau tāpena whaatasi ma Amos ma le Malo o le leipa. Ai te utula I mai Maldun. Ia tuli lo wha I le matango fie mea le na whaatino ai le don rates Sa tau whata ia o tau le taimilea. Le vave na sui o le atunu. Le na ngalu lue whaatasi e whaia la fua ma vaenga uma. Ai te utula I mai ia ua tuli ta I whause I tulo. After te la mo sili. Sa I ita iai I le teimi o campaigns, Falea'Oga, pati le teimi, tu le me Maldon. Ia, a mantola, e mai le whai unga le fitolu, a matal fitwha, ua le le tamau ange New Zealand. Le sanga fitsfulu, e reini tonga New Zealand. E ngā, e osa, la whai u tangata tonga New Zealand. Wala e wanga I Australia. Fitsfulu anga Ia mai Falea'Oga, mai fitsumaltolu. Wal o mai lo mo meo la so upu mai whawhainga renga New Zealand. O tonga mo mai Samoa. Ma la watu tangata. La watu tangata whainga renga. Wa temile wānu lunga le tamau ainga le tulanga le tamau ainga New Zealand. Pa pose ia ana whale tonu le tamau ainga. Ia. O le tari le whaia. Le toi tipoti uma o tangata atu motu. Wa le telo tangata na otu. Lai o te al Malo New Zealand. Le mele tupu. E o pas te al to telo tangata na mai e watu nel pasi I Samoa tonga. Whalenta ka fiti. Na wā te siri fia leila. A leila o le temi leo whale tonu te mao ai. A lewa le liwani. Whainga matautia ma le matuia. Ia. Ona tulai Malolo na taupulea. Paftai ai. Ie sa vema leo le temi. Ai per sunga ia malu due. Malia. Te fua lewa. O mil sua te fua sa leo. Malia. Ia o le sunga Leslie McCarthy. Leo fu mono McCarthy. Ia teitai leo New Zealand. Ia o Polai. O Lawrence. Yes, Lawrence, that's right. Ia. O ilantola ia sa pinau I le komisina o leo o kilani o Overton. Le tulanga le iai. Sa piutanga ia la ia le fono fapotua Samoa ma Overton le komisina leo le tulanga wadi mai. Ia ona petena ia leo Mr. Turnbull komisina leo Wellington ma Overton. O tau fi Overton ia o swainga fai. Ia wa se lama Wellington. Ole ese mapu fo ole fono fapotua fi mele. Malia. E o fo ia te le iso ma fo fau o te afia le uma e meta wa onga. Malia. Ai o tala o Matua ia tau. I e anga le lei. Fai so sani i e na mir so sani. Fai le meton. Fai le meton. Ia. Fai melo ia sa no mai le sunga le ua. Mato ina le te show mato ina. Le fono fofotua. Tato ngā ioi mele o tula I mai wa faina le tunu. O inala le ana le liwa loa ia le fono fofotua ngā lue. Ai e pa pitau ni tupu. Pa pitau ni tupu. O tula I mai I Aukelani saute. Ia le mai ngā le ripa Samoa. O la tola I u fatau te I tamo moilo Malo le ua. Ua iele fufuanga le fofotua Samoa. Se pilo me Malo New Zealand. Pilo. Ia. Ona
Kirifi-Alai Malo Feagaiga Malolo o Samoa. Wa'u o le a whengai ma whiutanga inga Manumalo sila. Ia a le sunga ia Clive Edward, le li loia, le suna tonga. No walto o le suna o fiti. Yo mantola ia sa pito tonu ia i matou Tofilau ma le wholo tua Samoa. Ia whaani mai ia latou whinangalo. Ia e Tofilau i role ma New Zealand. Tal sanga la sa fai, is fai sa amnesty atoa. I wha mangalu tanga tauma, e le taria e maltunu. Wa fai mai fai se le stala. E musu tanga te le stala, ni te ule stala ki poti atoa. Sa tau fai la mga fai whiutunga inga. Ia uane i wha asala ina tangata pa le stala. A i fai sfilfli ngai mio tonu. O tangata, po ai tautoi foi, o ai le tautoi foi, o mai na lato criteria, ni ai inga. E fufu ia tangata la le stala. Ia. Ona tau pai lei le tunu una ia alo ia me lewe le stala. Ia le stala. Ia mai fai unga momo. Ele antolan 100% Italia. Hola. Ia. Ele antolan 100% Italia. Ai ole mea sa mafa mai malo. O sui il malo sai ai. Ole fatonu sili ole Labour Party, Ministry of Labour, o Mr. Jack. Ole taitai ole immigration, Mr. Bond. Ia malango Mr. Malpas. Mr. Malpas, boleh pun dengan Louis Samoa. Imo Mr. Wilson, mai Okilani. Tangata la ia sama to Faiva. Ia. Elingate aja, am tal sanga foi pen Faiva i masui ole pono o pon fofu tua Samoa e masano Faiva. Ai awai ai. Ia. Ona dois tu na ile matal sanga. Saulo male ave me Wellington. Ole a tali ia sawa leo Malo New Zealand i Gagana. Ona vesi Malolo Mr. Turnbull, le Komisi leo. Lai Wellington il mele. Wa fai mai ia sa mo matonga Wellington. Ole a Faaaloga tu loa i sa per ma fama. Wa tu vale la i al Komisina. Il mele wa fasal launch pepa. Ma le tio. O mato te la fai le rally i Okilani. Ia, tonu mai le abai. Ta sang Manumalo, pempon fasingalo ngai Wellington. La wutung me pasese. Ia, o Dr. Haka, Bruce Haka. O le suina kalisi so batasi, kalisi so batasi. Ia ma David Long, loia na fono tua. Lesa palmia David Long. Mantu volole Wellington, mantu fila I male fono tote le sa mobtonga. Ya. O fengtai o lante le italian mele. Tal sanga ya toltai. Nga solan fono tu so potale lua leoli. Ai te o toltolatu le tangata mole tusi. Al tusi le mai le official palmia. Tal sangat. Amal mole. E filo el palmia ya tia. Ila sale soai. Lona malta I Remuera. Mai famal mole ya tangat sa momtonga. Awani pangaina ni au peng. Mai le fo ya lo ele man na famling toto. Ya, le temile wala ngona loa. O le ua o tutu mai le la au le olive. O le lenga, you know. O le lenga le wama na il malo. Ya. Talia Wellington mantu langa mai Okilani. Ya, filo ima Okilani le pia fiale la stonai. Talia to ina ya meisa ya upstairs. O talia umalava. A le inga sama sisi el malo I famalsia. O ilanto fai ia ava ma fa nau Samoa. E le no funisi. Le tawan to fo mai. Samoa langa ole. O tasila ai inga na batu nei Samoa. E to fo mai ilanto fai a inga Samoa. Na fo I umalava enga na.
ia lau sosola. Lau sosola. Ai po I Malaysia ai. O tangata le inyo la to le to te linyo le inyo la to ai New Zealand. I to fo. O ila. This was an open issue. Was a pai fiutunga ina tele. Ia ona o lole mafela ma panmia o mana fai tu unga fono to ina male pofotua o le me ave panmia. Ia, pare umantu lole a ingale na el palmia. Ke fai le Polokalame o le employment program al Malo. E sponsor al Malo tangata e watu mai sa momtonga. Ele to fai e company. Ai o ta sangala ia sa momtonga. Ia billet e tangata e ainga Samoa. E tangata watu. Ma responsible ainga pe atupu se me tangata ia pa so sola. Ia sa tampai po e tau wha la titifo le fianga o ainga. Ia, a le lau wha mai e tō ina, le whanua poutua. Whaila iai, o le leita talia, a ia tū lunga le balsu limpa sene, tangata talia. Mai tangata umai le stala. Ia, o na mawhela lole ma le ionga le panmea Mr. Muldoon, e ruitea tole tu la mawhela, ma tal noa. Ia ami ia I whanonga ia o whanonga tua Samoa. Wai ese fol temila tonu whilo ia I Faiva mal panmia. O lea waharu Samoa, al tonga, al whiti. Ia. No malolo panmia, le solulu, ka umal whanonga kabineta. La longo mai ai ia tarsanga ia Samoa. O lesi mena ave. Ia awai I tangata Samoa. I to tonu o le whaawasenga ino I lantou o Taitaifono. Mai lantou no fo New Zealand. Wa mesai na o tangata palang, na o tangata o official immigration. Ia, e le taliala e to ina le melea. Mai e tauna iai. Ia. Ai o le salulu, o le aso na so ai vedi mai Mr. Simpson, pala tusia Maldon. O le opa talia le kabineta, e tuulunga fitsu limanga le fitsu 1%. Ia. Ia, negotiation la pena, ma na o volsfol, a lewa. Walu mapena ia mai ole a iai ia sui o Samoa I filinga o ina to nofo mai o ao o sui la Samoa sa I filinga wa tasi mo palang faiau wa to in le botea o apelu o Yeriko o setu ia ma nisi o matai e o walto se fulu ia sui o Samoa sa ia filinga ana to fa palang to whapalang. Ia. Na whapitai ia malmela le o talia Samoa le panongo Malo la Polokalame le whawhinga ruenga. Ai tala noa o tau I. E le whapea e Afio I Samoa e tala noa ma le pale mio Samoa. O le tala noa mai ale pale mio New Zealand nei. I tangata nui nei. Ta waia antu le palmio Samoa le temi. A pelesia ia a New Zealand. Ia mai la vea I to ina. O le whaatino le ia o manto si sen. O manto tanga palota. Manto si sen New Zealand. O manto tanga Samoa. Si sen New Zealand. Ma o le palota. Ai maria le Afioga palmio mal Malo. Fai pel to wa fal Malo. Al dau pulea. O le afia I tanga te no New Zealand. Le pai. I o tali al nana mai. Tal nana mai to ina mai nei Samoa Malo ai piningalo na Malo. Me Samoa. Me esa for tua. Ale tali to ina mai ele se me va pena. O ta tole pai la foga ma palota. E ia tanto le afia. Ia ole fontanga ma le sunga minsta. O te whaaptai le tua I lea tamani. E fōringa ia Commodore Frank Gill o stangata whaingata I oe. O stangata whaingata, is a hard-nosed politician. Ai, whaasfultasi o na Matufono. Matufono, e temi Matufono na maola maota I Marangi Bay o Kilaini, I North Shore. Mo tangata fo nei lea tau whalma ngalo ma le mai malmangalo. E te talo I aifa mai
mai. I mate Falea'Oga, e alo rofe mai, la talia. Ia, o le pongaile na, o le telefon tanga sa pai. Ia, tāsanga mo special cases. Tēla special cases. Sa talia le whionga me sa. Pero foi atu fas full tasin matu fon. E fontanga sa whabibesi, o te whawhitai le Polynesian Panthers. They were the visible, they were the visible activists. The visible activists. O le whanwhako tua Samoa, sa anu lava le whautuanga a Sekai Port, wa Sekai Port e sanga lua mai tua. E sa haika misi Samoa, sanga lua mai tua mantua. Sekai Port, l'ombudsman o temile. That's right. Le pisa sopa inga. O ia la sa whautua mai tua. Whautua mai tua ina mai, mana tua o tō tu la fale. Le Faiva le tu la fale Samoa. O le ari vesi. Maria le tofa, tō te mawhaia, o na fuli, le whainta. Ia o le, e whautua mai la ia le tō ina. Sekai Port. Ia, na umala o tō tele o na lofo mo mandui. Ai, whawhitai Polynesian Panthers, they were the visible activists, wana, I le vai e tangata, mai te whela tō met pa mapopo, ale ia whia le Polynesian Panthers, o seisia tangata, nisi a wala butonga, whiutanga inga Manumalo, na le whono whaupo tua Samoa, sa whiutanga. O le opisa sa masani whaiei e whontanga o I le Methodist Central Mission, pausanga I Town Hall. Na sa masai. Ia, olo ia ia le Methodist Mission Center. Ia, na sa paiai ia pontanga. Al fon po tua Samoa. Mane Minster. Ia ma official immigration. Ia. Toina. Ava tu lo saunoanga, la vefau e saunoa mai se foi le fafonga Samoa. O tusi la sa o tusi ia vai. O ia wale toa mai a tu tau sanga le nei le na matou ngā lulu e wha mau popo ina o le mau. A wā foi le fina uina o le sitseni. O tele tau ane aile, le tala wha soro pito matang o fie lea. O le winga o le whamtalanga. That was very innovative. Ia matulanga sa whatino. Ai mai se, e ta tau ona ave le whaafetai I e te tau wai. Wa e tala mai se tulou ma wha matala mai. O ka se sao sa mona whai. Yeah, and you are a true politician. Yeah, o le na whailoa e ma wha tino wa enga ia vai. Ai ta popole wa le maua wa ta tauna tusi sau tusi. E wha mau ai ia tātou tala ia. Loi umalawa I Wellington, te papapa. Lo I umame, lo I umame umaia whamobonga me wapena, lo I foi le Ministry of Labour, le immigration, I uma whamobonga ia. Tauna alu fo mai o tō whamanino na o tema, e to e tusi se tusi. Ia wa le mea na, sa tauna na mapuna e le tausanga lente nei. I le sao ta ua o ekalesia, ai maise ia tamali'i, ia, ai maise lau sunga sa fai maso up. I le vaenga le whaatino ina. Ia, wa afua ia I le saunga le Dawn Raids, ma le saua ia. E pea le o ta ua le sao ta ua lea sa whaatino ina. O te mālawa Faiva. O nā toa ia sa tu ia mo panga. Ma whiula la. Patasi e malasaupa inga I te mali im Faiva. A pēa ti a konu ma Faiva. Ia Manumalo e kani CSS. Wa o te tautino tu lava. E sel ma popo o le tunu le te. Le turinga I maua se ai. Ma e pēna pai atu. Na maua le ai. Awa mātou matatu nei, mātou matatu ia I la tōngia na iei le sauninga lea. Ia, ua whai maisi. O wawai atu tangata pat, nā tō lua tangata lai o na o tolefo, Wayne tolefo, o le Polynesian Panthers. O wili loa hia, teitai lea. Ia, matou Susuga, Brown.
Pawai o tangata sa involved sa fia il temile. A ois tangata. O te leilo po ois tangata lai o ia le faina i se stem. O le mea taunga pa, o le sao, le soson. A wai le ngata lai lea lau fionga totoni. Ai o amba noa na whatulai mai e palang. Whatulai mai palang e ngangu ai. Wai le ngata la i le pono whakotoa Samoa i metutia al whaonga. A metia na whai palang. E peila le company lea, le poi whafonga ai o le Asia Pacific Publication Unit. O lato, it's a lobbyist outfit. Lato ngā renga whai. Vai sa umalawa le sang fua. Lato te romi ai mo newsletter. E tuwhata mene. I whai pule te tasi. O lato ai mar whati ngā taringa. Paso e sa. I tau longo. Le issue lea. Yeah, they were determined to find influencers. Mana. O mena sa pai. Sa o yela in tono company le. O palangi. Ma ula le o failo se tono me. Nga le fai. Tenga le besi o onga. Te whainga o Polokalame o onga. Ma Polokalame lo posteias. Pai a meo newsletter. Ambea I whai pule. Pati ngā talinga I paso sa iai. Wha I whaaka pia. Mele. Whamanatu ia. Le ngā tai lea. O ilanto to stava, journalists. Wha wo I mo meo journalist. O John Harris. One of the senior editors I tono le Herald. O Jim Tully. Senior editor. Lesa professor law before Canterbury University. O le Auckland Star. Mana. O ngā whātau ngō le sistema role sai o le West End. Ma le whaangaina la le Jom TV. I was pushed I le mele. No whainga runga I le TV2 and Radio New Zealand for the very purpose. I au nai le case o tangata Samoa tangata atumotu. I whaafonga I o te mua lea whātua whaifasa launga. I le ngana Samoa ma ngana atumotu. Amata maltasiwa pitu ono. Nei au nai tangata Samoa. O au lana amata. O no le nai e palangi se mai. E mo ia o lema lea. Ai whaalongo o le mepusina na awhiai e tangata. O le whaalongo mal whitau. Whaalongo mal whitau. E te la le sa o palangi melea, leo nai. Le mule toi maling e vile. Manga maling e vile. O Polokalame poso, sa Samoa. A Polokalame sa te mino whaingalo ngai whatasi maling. Whai sa oi tono nusila. E le ngata la mo tangata atu motu, tangata Samoa. Ai whantau mo lanto whai upu, local governments, ia ma central government. Toi te pala I tua te tāwala le mele nā pālangi. Te tāwala le mele nā. Renga lua whātasi mo pālangi. Nei vai ia walei metutia. E a whiai ia mā whau ma le whiningalo. O e whai upu. Mālie. Toi te pala le amatanga o le tāwhātana noanga. I le amata poupou mai ma whau na ia la fua. A wale tau mo whai e whatuina le Pacific Resource Center au mai e Taitai Samoa pa ia lau whainga luenga tofi ma utou lau skosipi ma ewa ma utofi a onga mga luenga ia a mata la ngana Samoa lewa e sila fia o se tasi o ngana taulia I tonu o suenga a onga I New Zealand whawhiwhia ina la lau sunga malwhalitua I le mea sa whinau iai. A fua I whamau ngā New Zealand. O au ki lani ia. O le ngana lo na tolu lea. O pālangi, maoli, o le Ingilisi, maoli, ngana Samoa. O le mawalunga le nā. O le tupu ale la au le na tau to ina. I le amatanga. How do you feel? O mesa
poi e rini. I lea vai taimi o ta milo ia o ngai se malapa. I lea ma se ngansa mo o ina. Ia, patasi makalisia ma lotu. Ia, whai atu o lotu a whai maito ina mala mantua. Ia lana me tau te ilo me tau a onga. Lai loa palangi. So we had to change that attitude. Mani. Ia le mea tatu sa wai pe poto palangi a tatou. Mani. Ia, ai, o te milana, wa manta le mo le bilingual, the first bilingual unit in New Zealand. Na manta Hillary College. Okay. Ia, o nanga reina piki atua i lini o lini na amatai na, lena piki alo lini with a consultant, metau education during the Educational Development Conference. Mani. Ia, o se matua langona fia lava, awa ai mese lava. Mata le o onga le ngansa mo ina o Whātua Educational Resource Centre. Ia, toe wai umai bomalta i ono masina o Faiaoga, pila o pela bai sangote, o malingi e wile, wa ngalo e ante wisi, ai tusa e to se folu ma le lima i lantou Faiaoga Samoa, ma tukuki, ma tonga, na pasi mua, na whailata i ono masina. Patasi e ma nurses, o nurses ta iwa masina, na tuia i nurses. Ia, o se langona fia ina ua, o mai la o atu ma te ote mod mau ua wina i la to wa uma Polokalame. O se ngona fia o si tia. Malo sai malo. Si tia le tulanga o tanga tambo. Ai mai se le ai palang. O e mawhai e tātou o si tia tātou pe tātou no nau iai. Ma o onga e si tia. Ma lenta. Malo faftai. O se langona fia lava ia mai sa po ele nei temil nei lewa matua na ele nganta mo New Zealand o le ta nei sa po el mato fono o Komisi le nganta mo masina le sa waile le presidente malfala tusi o le fangsa le tonga e vai temu mani sa wai sa el mato fono nei ia o te fia o wai ia ofisa o lo whaafoina le i le whangsai i New Zealand. Ia, ma le hoi lau o whaali ai, ia le whangaetia o le Komisi i ngā renga o lo lantu whaia. Ma o lantu lo o si tia lava le ngā mo New Zealand. Ma wa watu hoi ai kopi o le kalama o le ngā mo le Vaiao Alailima Eteuati. E whamai ai le kalama o le turanga lua ma polisi Samoa nei. Mana. Aso la sani lawa watu nem kopi. E watu wa ai fangsa. Fe mai lato fantuang. O i fantuanga. A mai a. Ia paso atu i Sila. O le taiala o kalama lea e o lengan Samoa i Samoa nei. Mana. Ia vaso inte nei sa pere vai aso lengan Samoa i Samoa. Ia, mai tau. Taiala o le sini la sa iai. Ole lengana. Ole lengana. Ole lengana. Ole langano. Ole langano. Ole langana. Mana ia. Ia. Toina. To te lea ia Hawaii. E lo fatu o no ua atoa lele tula ma le afa. Pe atu sai malo finangalo. O le a faile ta patu i le Aso Tofi o mua. Au te mana ola. O le a focus loa. Ele komisi o ngangana Samoa. Ia mavaenga na. Pe atu sai malo finangalo. Ia, ai mese lau whai lau tusi le Afioga al whantua. Ia, e o lini. Pemba, maua se awa no le vas fo. O na ele mawhai, o na tatou pea, le vaenga tā ua. O lo o wha wau ai le lua. So i fua ngā lulue. Ai, ua lava le nei po. O le winga al whamtalanga. A whai ele o tusi se tusi. Le la wha mau i le YouTube pa le PMN Samoa. Le tala wha soropito lea. O lea la le a wha maua i pe atu sai malo finangalo. Ia, e mai se foi le wharitua. Ia, ile oka le matango fie o le. Ele tau selu atu. Wa ese la ngona. Wa ese la ngona. Ai se a. Le tā pena o le tā iao lea na tau tā pena. Tā pena malama o le wha maite. Matulanga. Nei vale tu lima lo tātou saa. Lea la ia o le saili awa noa ina ia mawhai ona wha mau mawina
Whaftai o Whailoa'i ma le whangasa. O lo iai foi le fotua malama. O stasi foi o whalapu tonga i la toa o ina ngan sa moi tonu a onga maulunga. Ina iam whea na whaawau le ngā luenga. Sa au tau a mata mea ai. Oka i lau sunga le skolsipi. Ai mai se lo whartua. O lua o lupe whaalele a Samoa mai Kalesia. Lea ua tala ni nea fiafi. Oka. Vi ia lava le li. Ai lo fatu. O le aptu i ta numero tas. Numero lua. O le whaawau le Aso Tofi o mua. E ana to ina. E te fina ngalo iai. Foi lá malu fitngalo Afioga le totoli. Foi lá malu fitngalo. Ona ua mātango fia le afiafi. Ya, foi ole. O fonga le ya pastor fai. Ya. Ole me mani sa apatu. Ona ole komisi. Ona ngangana Samoa. Walena e sau noa mai lunga o penga te whailangi. I le whai analonga ina la ngangana Samoa le Vaiao tuana. Ai peita iane. Ole tātala whaasoro pito le lewa e tala. I le afiafi le ne. Ua maualunga la lau Faaaloalo. Malo le Faiva. Whaftai le Faiva. Whailau lau Susuga i le lupe whaalele. O le auna le atua. Ai meise o le Afioga. Matua o Faiva. Le Afioga Taitaifono Komisi o Gagana Samoa. E whai masui mai lato uma sa tō ngā rurue. E sa i linga o le tā mawhana i nea tunu. Leo o mato sapi ai. Leo mato sapi. Whaawaula le tātou talanoanga i le vaiaso mua. I le Aso Tofi o mua. I le ataoa i loa. I le ngangana Samoa malona Lumana'I. Pe iai so na Lumana'I. Ia, e ala. Mana ia lea tonu. Te tere lava i le sa nonga muturinga lau Afioga le totoli. O le apa peona fai. E tau lava o na whamowina. Na whai ona whai nei mea. O le whātotoina o nei tangata whatawa. E le pa ia malu le whainga renga le tua lewa i taimi. Ai meise le sa po inga i tupu mai o le tunu sai au lan. O tau na whai sa ona. Malatu whātotoanga mai ki nei tangata whatawa. Awa ia. Ai ole male vi ia le tua. Ia vi ia le tua le malo sina mai. Mani ia. Le vai te i male whātotoina. E toi ina tuloa i le malu le tunu sai ai. Ia ai whaafitai tele. La wha peona whai. Ia alu whangia le tua i whātumu lautu. Whātumu lautu lau whionga. Al totoli. Ia wan tiutum whaigo lo whenga iai. Ia mga ruenga. Ia mawa se vi ingo le tua. Au labane a tita tau. Ia manu e tele le whasarunga le tunu. Mane fiafi. Tau whaasa i fua. O le vaenga mua la leo mai. Ia leo wha a le Vaiaso mua. Ia o le ata saina le komisi o ngangana Samoa. Ia. Ala au sa tun mapese malutalangi ato tol manino. E momoli atu ai o malo whaanga mal mawhaftai tele. Whai ma o masui o Samoa o poto o whaafonga mai. Ia. O le loto o malie i lau tautua. Sei tulou le ngutu ma le afi. E le Feagaiga. E le tau masina. Ia. E le nea fiafi lau sunga le. Luwhalele. Lau sunga le toeina. Ia. Vaiane upa ia. Ia. Una wa le whakasa le o te whaingo atu ai lau sunga le toeina. Ata o le toeina. Ia o toeina o toeina. Toeina o toeina. Maise le whaletua. Whaftai tele rolini. Tapafua lau suafa. Ia. Mole whapeon whamanatu matala noa mai a wafone fiafi. Wafafetai, wamali e mata e vai. Watasi lava o, watasi lava o, ilo nei fa mo. Mai le whamanuia mo skolsipia Samoa. Ia Vaiao Alailima Eteuati mai rolini. Alailima Eteuati hip hip. Hey! Ia vaenga momua na. Toi mafuta mai le Aso Tofi o momua. O le alatu ai le vaenga lona lua. Saifua mai manuia whainga malolonga nea fiafi lau sunga le whaifiau malolo mal fartua.
Soifua, manuia lava le piafi. Whaftai, ia na Samoa wai whafonga. Nisi au lupe whalele, le sunga le Faiao Malolo po le Afioga Matua Faiva. Le sunga ia Vaiao Alailima Eteuati, mai whatua ia Alailima Eteuati. Piona ia ele vaenga mo mua whatanoanga ni a fiafi. O le Falea'Oga, o le Lumana'I.